Eimi numei nahi kihet uvin lang. Jachat hedom uvin lang nahi hin kium tau a. Meitei khat toh kakap ding in kaminthang e hilou. Kap lou lou ding nahi ti kap va gam tina naminthang sit diu. Nahon natahsa nabol lou chu. Naho tahsa hi vanga gam le nam, jat le nam jong tamtah nasuh minset u ahi chu. Tahsa thisan pu mihem kahin kahuh e nati le thipchan hi kihuh tau. Nakiluh nom le thipchan hi kiluh tau. Ipi ham a gam tina nakiluh na ho jong mi pou nasol le leo. Nahiti behseh u, jachat nahet mo val u. Akimkhat loi Meitei te toh hiti kiboi kit nalai. Interview bou a adei dei a kihousah thei jong kium kit nalai. Na en neh u hi hoiya nakoi uva. Na eh bou a nachesah uva. Hin vel bol sot tau. Kaban vat tanpi ding hiu chu. Eimi numei nahi kihet uvin lang. Jachat hedom uvin lang nahi hin kium tau a. Meitei khat toh kakap ding in kaminthang e hilou. Kap lou lou ding nahi ti kap va gam tina naminthang sit diu. Nahon natahsa nabol lou chu. Naho tahsa hi vanga gam le nam, jat le nam jong tamtah nasuh minset u ahi chu. Tahsa thisan pu mihem kahin kahuh e nati le thipchan hi kihuh tau. Nakiluh nom le thipchan hi kiluh tau. Ipi ham a gam tina nakiluh na ho jong mi pou nasol le leo. Nahiti behseh u, jachat nahet mo val u. Akimkhat loi Meitei te toh hiti kiboi kit nalai. Interview bou a adei dei a kihousah thei jong kium kit nalai. Na en neh u hi hoiya nakoi uva. Na eh bou a nachesah uva. Hin vel bol sot tau. Kaban vat tanpi ding hiu chu.